Jo apun khan dikhi ase, poila ifani eman dangor phuli kena thaka tu etia enika pani ulai ase koi. Aro etia tu aro ifani enika gol hura ula suru hoi jaise koi. Aro ifani bishi bikha ase koise na. Finally, moi aro 3 din, 4 din piche te brother aro boni la ghor te ahi kena ase. Aro tai duijon etia tu yate para he chala ase. Utu poila moi apun khan ke dekhaise na, utu chalai thakise hoile bi etu ghor tu dhunga bishi ulai koi kena etu. To tai duijon aji morning tu lal pata koise, ki lal pata ase najane, etu banai kena khaise koise. Aro etia mokoi paka ase, mokoi khabole mon ase koi kena na. To enika ase, maiki duijon ase. Tai jon tu enika thaki ase. Upai nai, ki kuribo na. Hi sathi khan, sob bhal ase na? Acha, moi age para koise hoile bi, aji 4 din enika hoise, tai duijon ke log nokura tu. Hoile eni kotha tu koi thakise, moi khan kinika ase, treatment kinika loi ase na. Hoile main tu, moi apun khan ke tai la gao bi dikhai dise ki, etu tai bishi komjor hoi kena ase na, to phat tu operation kuribole naparibo koise. Etu karne ghas laga bhal para khai thakibi, olop gao kiba kuri kena etu piche te hi takot hoa piche te operation kuribo enika koi kena ase. To ifane right side laga tu eman dangor phuli thakise, to lal hoi kena na, utu part tu etia pani ula suru hoi jaise. Hoile bi katibo koi ase, kati kena bitor te kiba ulabo koi ase, etu kiba tu ki ase najane. To operation tu kuriboi lage koi ase. Plus aro tai la left side phane tu aro poila etu side te ulai nishina lal hoi kena aro notun ulai ase left side te bi. To aro ki koi dibo na? Hoile bi moi bishi dialogue na mara age te na, brother para apun khan ke olop ekta duita kotha kobo koise. Acha, aji maiki moi jun bishi dukh hoina aise, etu apni khan morom dangor paile moi jun bi bishi khushi paise. Aro moi jun bi etu apni khan morom para ki ki hoile bi bhal hobo koina moi jun bi biswas ase. Aro apni khan laga life aro apni khan laga bi Ishwar para hi morom kuribo koina moi jun tu etu hi biswas kuri ase. Thank you so much, brother. Mane Nagamese tu tai pura buje. Koa bi olop solop kobo pare, hoile bi ekdom enika moi khan nishina tera mera jabo napare na. Nagamese bhal pa najane, hoile bi tai bi apun khan logote ekdom nijor mukh para thanks dibole mon na. Etu karne aji tu tai kobole dise moi bi, aro tai bi, moi bi ekta duita kotha tu, manu khan eman moi ke duijon ke help kura ase, thanks tak bi nadile nohobo koi kena tai kobo koi kena enika koa laga. To, sabi first update te tu hoise koile tu, 53,300 enika tai duijon la hat te dise. Aro aji second update laga tu 13,280 rupees na, 13,800, 13,280 rupees iman aise aji laga tu. Etu karne apun khan sabi, are sob manu dukh pa laga time ase tu na nohoi. Hoile bi nijor laga dukh bi chari kena enika manu laga problem te, manu laga family te enika manu dukh pai kena thaka time te apun khan para kanjus nokuri kena Isor laga nam loi kena, Isor laga face te sai kena, Isor laga upor te biswas kuri kena enika manu ke help kura tu ketia bi loss nohobo koi kena etu apun khan ke janai di ase. Apun nije aji tu 100 di dise, 50 di dise na, 500 di dise. Hoile bi itu double triple hoi kena apuni laga ghor te, apuni laga family te dangor blessing ahibo koi kena itu bi moi apuni khan ke janai di ase. Aro koa nishina sabi, operation tu hoise koile tu hobo koi ase. Aro tai duijon doctor para tu kha sa laga bhal khabi koi ase. To kha sa laga ki ki laga rent te bohai ase na. Auto para up down kuri ase. Jabo ahibo ki ki etu karne tai duijon bi aro kiba hoi kena ase. Mane operation kiman jabo, etia bi iman jabo koi kena tu eku idea tu nai na. Hoile, tai laga update tu aji milai kena tin bar ase. Hoile bi donation tu dui bar uthai kena ase na. To aji milai kena last apuni khan ke scanner ekbar di dibo, GPay number ekbar di dibo. Hoile bi koa nishina GPay te number te nohoi kena scanner te pathai dibi. Kile GPay to hoise koile tu limited ase, scanner te hoile tu etu limit nai na. To karne apuni khan scanner te pathai dibi aro etu donation utha time te apuni khan pathai dia time te to doctor para iman jabo, nohole bi iman nishina jabo, etu idea ahise koile tu, moi khan idea paise koile tu donation tu bon kori dibo na. Etu karne aro apuni khan ke last request, aro scanner aro GPay number tu di ase koi kena apuni khan ke request kuri ase. To etu poisa apuni khan laga, apuni khan para prarthana kuri kena tai duijon ke pathai dia tu, etia tai duijon la hat te di dibo. To etu hi ase, eni tai duijon laga update dibo napara bi, kile doctor para olop rest kuri kena ahibi koise, to update di kena bi kam nai na. Etu karne aji tu ahishe, aro apuni khan tu kinika morom kuri di kena ahishe tai duijon ke, aro enika apuni khan la blessing, apuni khan la prarthana tai duijon la upor te rakhi tai, mane apuni khan laga blessing, apuni khan laga prarthana tu tai duijon upor te rakhi dibo koi kena enika dangor biswas kuri kena apuni khan la samne te ahi ase. To aji moi la video tu yate para he end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video te log kuribo de. Bye bye. Kokai, ami bi bishi khushi paise de. Moi jun tu etu ekta remember chutu di ase. Aya, thank you so much. Etu enika nakuribo lage tu, eku nohoi tu. Sabi na we, tai duijon maiki mota para, eni tai duijon laga nam para rakhi thakibole dibo koi kena, etu tai khan la traditional laga. Bukhi lobo de. Acha, acha. Te ulta. Chalo. Thank you so much de. Apuni duijon la nam para rakhi thakibo moi ghor te na. Thank you.